सासे oro je pohor hunjangnai tai bisal hunjangnai no tei ani kok thai comment tabsu jora tei comment kache John hnimu takuk John and Dinesh borok no bang haime sana thangya hai baya brok tabuk norok Jacob Deonma Dinesh Deonma controversy nugi makna controversy choli tong hine bairangi tongmani tei Jacob Deonma belekan duku nakta suka wa asa agini simi chuai phaibo ni tiprasara bono tebo saya hino hine obno tei Jacob Deonma live hai tam saka khnai borok no dongo TV editor in chief ang Jacob Deonma ani phajing ti borok no tei kuno ingit bokrei kuno bokrei actually dongo TV o case no tei kok sajak bokrei thaisabo kok sajakrei je ani mungoi propaganda je kok hamia tatal phirokti phirgoi tongnai tatal kok sai piri tongnai borok ni samung omo puilaya tirpra hasteo omo se kwbang ong thangjak actually omo hairok adat sing thanga loi sing thanga ji tirpra sani bagai illegal immigrants Bangladesh rok ni bagai chirikhoi kok sadi tirpra hasteo to kok sananoi tini amahai organization ni mungnanam sungya always no jefo buinangma jora hangka Jacob Deonma ni kulo baika ang nangnai man hangnai sakang bagrom bare bahari fai okay mutai rok nasi tong sakao horo sungnai waisa salo sungnai waisa nasigi tong nong dialog no and ani complain gangke ani je Jacob Deonma official norok video nukmani among dongo TV ya tini ang phebo dongo TV ni official page of final nangka je ani main kok samani hingangke content creator rokno sei content creator rokno sangma saw koikjona content creator ang sana thangangke tini omhai borok asaka khuk aglai saikhiwa borok ni biskango tiprasarok je baksa ni je tiprasa dofani bagai thuireka hokang bai soba khlai lama chokha takho bukhu kemakha nukhum kemakha sacrifice khaika binik basa takho bukhu khibi sacrifice khaika borok ni nojoro asuk ke chikon ke kok saikhiwo aro sani sajagya mang bosio angaro tilu bang sajagya aro sajagya oro je pohor hunjangnai tai bisal hunjangnai no tei ani kok thai comment tabsu jora tei comment kachepan khlai ko kachepan sayako pohor hunjangnai hinai no bang sayako tai je bisal hunjangnai no ba ang borong nang thachepan kok sayako even omono tei jodi sama tongkhangke puruptubdi phunukdi je sanai rok tini khoroksa borok bobai maybe before 5 years of sekango ang friend ba close friend ya John hnimu takuk John and Dinesh borok no bang haime sana thangya John ni Dinesh ni to ang bono sana thaya bon saka trust ni account kaise khona ni amo bini suggestion nang amono phunuka amang na bo hna thangya borok ni borok khlai phaiman ba Bangalore ki prasani ani chini mokol bai thangon borok samung khlai phaitong even Dinesh no ang kok sanamo sungo Dinesh nang ano kaise kok singka ni video ano boi clip rok ang naya do ano roka ani teams rok no no mohai mai ke bo kok sungo nai no sawo donation romani no 5 lakh ni transaction ni bishing kangke 5 lakh ni transaction romani bishing kangke tax maro tam matters to ni saw sekang puila khana di je donation family donation ni kuno hisab krei bo kuti ele arbu kharbu puno khlaimano amhai saimano because ni professional alada tirpura hasen lukurok joton saimana na ang tam sacrifice ke kan dofani bagai ang tam aman ang tam punan saya angan tirpura dofan bagai ang tam sacrifice ke ka akok nang tini sanu thanya ngage je John samani je donation romani ang tam ni sakaba donation romani kok ani metrangka ang sekan Sanjana Deonma ni nukuni borok ano kerunggo ang lukuni beskango coba sangka ang bad borok ni nok ni account number and QR code by ke mi aro ek khajigya manka yagulo tabu je pohor hunjangnai song pohor hunjangnai bisale ang seminja pohor hunjangnai song borok samung nangkha borok coba kha ang appreciate khlayo borok ma ke dokhoni bagai gana basai coba khlai borok puila Mumbai plangka yagulo kifli khakya borok kifli khakya Mumbai coba khlai mo rampu sekare ingai kifli ma phayo nei
Azora bong nukni borong na hoite na ano sauka chini sonjana ni bagi coba so sama jaga boi baksa tatal khlaiei QR code relaiei account number relaiei tatal khlai rang piri chalai tongka mau manja ka amne video sanam jago tongo jodi ang tatal kok sama tong hage dongor fan club Facebook thang nai di jakob debrma official thangi nai di even dongor TV bo nai ang tatal sama de tong ang tini tatal sama de tong ani bagi je tini camping hamya gai chalok tongnai ama pohor bai bisal ni borok boya o John Debroma bai Bangalore ni Dinesh Debroma ni borok boya I know borok sabo borok ni Facebook page thangi nai kengen borok samne against borok always not ti prashani bagai against kok sepaina agibo jefo ang ti prasan bagai wow chirkhoi kok sai tongnai kiriangai nor sai deman last 3 month to antama action naja ka tirpra hastewo ang tanggi cup buyano rutuka dongo TV ni Jacob biang thanga nei nor an prime time program nu ge tangi nu ge nor side man special karan tongo ang ba dofana hamjang nai dofani bai kok sanai ba government no sungnai jesono pune kiriang nei ang kok sanai engkata kaseya kebang mano amo tabu ko choli tongko real kok sakang dangke যতন শকিং নাং জানা হেপন জরা তং রিয়েল কক সানান বাগে অলওয়েজ নো সেম্পিতি নি বাগে আং কুনিয়া যে হামজংনে তং যার হাইনাবো সায়াকো হামে সামা গনা গনা ফুনুদি তিনি নো আসাকা হামে কক সালাই তং বাই সঞ্জনানি নুখুনি বরক ন আং বরক কয়হর কা ওমো হেমো হাই সাক হামিয়াংনি তংখা কিসা চুবাসু সানে রেগা দিনে চুবাসু সানে বরনানি yogya Yaglu nor we hamia hanjana we yogi haida kunia ama ang loisi sungai media person borok hamia no bisir bak hanjangnai phang ga tapsu jorate tirpra hastewo tabusu jorate ang age omone se sigang kok sana thangya last 8 years romi tiprasan bagi phang kok sai tongnai sabo nor ne bagi ang neutral no buyano mungrekha jodi mungrenai tongkhang gangke jase khaine di Jacob Debroma ni stiti tamo position tamo tini nor mani thanai nong thani but ang kabai sapaya Facebook o ang normal borogya ani se kebang kung media person tongo tir prahasto senior ni mano media house kotor chalo mano boro misai ani knowledge tongo ang saksa kotor gosmaya boro misai chadga tin jak all jak joto kona besra thang guri jak ang sai mano tini ani